Buat teman-teman yang mau upgrade mesin steamnya pakai quick release, bisa langsung dari selang. Ini selang yang ada dratnya. Kalian cukup beli ini. Ini konektor female M14, tinggal dipasang di sini aja. Pakai seal tip. Setelah itu, kalian ambil handle yang di stickkan yang lama nih. Stickkan yang bawaannya, pasang di sini. Jadinya seperti ini. Kalau udah seperti ini, mau pakai nozzle yang tips yang warna kayak gini, yang fix, ukuran derajatnya bisa. Mau pakai yang ini ukurannya 1,5. Mau pakai turbo nozzle juga bisa. Ini pakai turbo nozzle. Mau pakai pomlen juga bisa. Bagi yang minat, link pembelian ada di deskripsi ya.